Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Grăp mơnit mông hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi hăng tơlơi rŭng răng laih dơ̆ng mơnuih ƀôn sang kơnuk kơna Yuan hăng kơnuk kơna kơ ñu pô ră anai lung ta kơ tơlơi dŏ glaĭ tơƀuah. Yua dah hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam ƀu thâo tơlơi đĭ piar ôh kơ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng wơ̆t mơnuih ƀing tơlơi hiam klă, tơlơi rơgơi, hăng tơlơi thâo, lĕ abih bang ñu ƀu brơi hăng tơlơi pơtô kơ ană ƀôn sang, hăng tơlơi pơgang kơ tơlơi soh tơ ñu ôh. Yua anŭn mông anai mĕt wa ah, kơ tơlơi Jrai New Free, grăp anai mông anai mơdah brơi kơ ană ƀôn sang kơsem lăng. Hmâo dân biểu Mỹ, hmâo đề nghị ñu iâu lên án Việt Nam vi phạm nhân quyền anai. Anŭn tơlơi vi phạm nhân quyền lĕ djơ̆ phrâo anai ôh, hmâo dŭm pluh thŭn hăng anai laih. Yua hiư̆m pă Việt Nam ñu ƀu plih ôh, kiăng cải thiện kơ vấn đề nhân quyền anai. Anŭn tơlơi anai mơi yơh lĕ hăng tơlơi ruă ruê, brơi kơ ană sem ƀôn sang Đêga ta ƀuh. Laih dơ̆ng yua hiư̆m ƀơi, kơ kơnuk kơna Mi ñu mă bruă hăng kơnuk kơna Yuan anai, ñu ƀu thâo jing ôh. Sa, dua, yua hơget kơnuk kơna Yuan ñu ƀu thâo huĭ ôh kơ tơpul Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc mơdah kơ ñu. Tlâo, yua hiư̆m ƀơi čar Mi dŏ buih ƀơ̆ng nanao hăng tơ ñu. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun brơi mĕt wa ƀôn sang ta hmâo tlâo kơdrĕč hăng tơlơi yơh lĕ ruă ruê kơ kơnuk kơna Yuan ñu ƀu huĭ ôh. Laih dơ̆ng hăng kơnuk kơna Yuan anai hŏk mơak mơi tơlơi Mi tuh tơm nơ̆ng nuă tơ ñu. Laih dơ̆ng ñu kơ tui sui hrơi kơ tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih mĕt wa. Anŭn akŏ ñu lĕ anai, ñu yap kơ tơlơi mŏ mă hăng tơlơi dân biểu Mỹ anai lĕ hăng anŭn anai. Mơdah đĭ lên án Việt Nam anai. Anai ñu anai. Hai dân biểu Liên bang Hoa Kỳ vừa ra nghị quyết lên án chính phủ Việt Nam về vi phạm nhân quyền. Nghị quyết này được giới thiệu nhân dịp đánh dấu Ngày Nhân quyền Việt Nam, ngày 11 tháng 5. Một nỗ lực pháp lý được Quốc hội Hoa Kỳ thông qua cách đây 30 năm nhằm kêu gọi Hà Nội cải thiện nhân quyền. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă. Yua hơget arăng pơdah laih kiăng kơ ñu tlaih abih bang bruă hăng tơlơi keh kal. Hơget tŭ yua tơdah Việt Nam ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền anai. Anŭn anai čar Mi hơget ñu tŭ yua kơ tơlơi tơdah nhân quyền Việt Nam cải thiện laih. Hơget tơbiă mơ̆ng Việt Nam. Anŭn mĕt wa, tơlơi anai kiăng mơi tlaih čun hlâo mơi mơdah ruă ruê kơ mơi tlaih čun brơi kơ ană ƀôn sang ta sem lăng ƀuh kơ tơlơi ruă ruê anai, brơi ih sem lăng tơlơi video biă hăng tơlơi lĕ anai. Hai dân biểu liên bang Hoa Kỳ vừa ra nghị quyết lên án chính phủ Việt Nam về vi phạm nhân quyền. Nghị quyết này được giới thiệu nhân dịp đánh dấu Ngày Nhân quyền Việt Nam 11 tháng 5, một nỗ lực pháp lý được Quốc hội Hoa Kỳ thông qua cách đây 30 năm nhằm kêu gọi Hà Nội cải thiện nhân quyền. Hôm 10 tháng 5, dân biểu Michelle Steel và dân biểu Lou Correa, đại diện các khu vực bầu cử ở bang California, đồng thời là Chủ tịch Ủy ban Việt Nam tại Quốc hội Hoa Kỳ, trình ra nghị quyết lên án Đảng Cộng sản Việt Nam về việc bỏ tù các nhà báo độc lập, những người bảo vệ nhân quyền, các tín hữu tôn giáo và nhà bất đồng chính kiến ở Việt Nam. Dân biểu Steel cho biết trong một thông cáo rằng, hồ sơ nhân quyền của Đảng Cộng sản Việt Nam là không thể chấp nhận được và khiến tất cả những người coi trọng tự do và dân chủ phải lên án hoàn toàn và toàn diện. Đồng thời yêu cầu Hoa Kỳ phải kiên quyết nỗ lực gây áp lực lên Đảng Cộng sản Việt Nam để cải thiện tình hình nhân quyền. Trong khi đó, dân biểu Correa Tơlơi anŭn ta ƀuh laih, hơdră klă ƀuh pơñen kơ abih bang bruă tơpul tŭ mă bruă ră anai hăng tơlơi kơñăm kơ Việt Nam. Tơlơi anŭn Hội đồng Dân chủ anai tui ta ƀuh ñu mơdah lăm lơ ñu nao lơ 7 blan 5. Hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ ƀu tui mă kơ nhân quyền dân chủ, tức nước Mỹ pơdjơ̆ hăng lŏn čar kơ ñu pô ôh. Yua hơget ñu huĭ, yua dah abih bang bruă tơlơi anŭn lĕ ñu ƀu tui thực thi kơ bộ luật nhân quyền ƀơi trong nước Việt Nam ôh. Yua hơget Việt Nam lĕ tơ ñu ƀu hmâo đa đảng ôh. Tơ ñu lĕ Đảng Cộng sản chỉ có duy nhất một đảng. Duy nhất một đảng, chỉ có một đảng lãnh đạo, một đảng quản lý, một đảng chỉ trích, ƀu hmâo pô hlơi ôh tui giám sát tơ ñu. Anŭn ñu nao Hội đồng Nhân quyền Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ, thường trực lĕ, tơlơi ñu nao kơnơ̆ng lơ, ƀing tơlơi plư. Yuan pia lừa dối thế giới đôč. Laih dơ̆ng bịt mắt người dân thiên hạ đôč. Samơ̆ bruă ñu ngă lĕ ñu ƀu dưi thực thi kơ bộ luật ôh. Đối với Đảng Cộng sản là tham nhũng anai, tham ô anai. Laih dơ̆ng chiếm đoạt anai, Đảng Cộng sản, tơ ñu dưi anŭn. Laih dơ̆ng kiăng thực thi kơ bộ luật nhân quyền hiư̆m pă ñu dưi ngă. Yua anŭn buộc ñu pơkéo dài thời gian. Laih dơ̆ng ñu kiăng arăng lĕ hĭ kơ tơlơi ñu plư, laih dơ̆ng hmư̆ hiăp kơ ñu. Anŭn phái đoàn arăng nao, rĭm phái đoàn ñu nao, arăng chỉ trích anai 47 quốc gia, kơ tơlơi chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, hăng tơlơi anai. Ñu hmư̆ mơ̆, ñu cải thiện ñu dŏ hmư̆ yơh ñu lĕ, samơ̆ ñu hmư̆ mơi phản đối kơ bruă arăng đưa thông tin ñu yâo không minh bạch tơ ñu, ih ƀuh yơh. Sơkai Đỗ Đức Việt anŭn, lĕ trưởng kơ Bộ Ngoại giao, ñu phái đoàn tơ ñu nao, lăm lơ čuh, lăm mơ̆n anŭn. Tơlơi anŭn ta ƀuh ñu mơdah hăng tơlơi yơh dlê ñu lĕ pơhiăp ƀơi tơpul ƀôn hơkŭm, hiư̆m pă arăng tưm tơ ñu. Tơdah Việt Nam ñu hmâo ôh mơnuih hải ngoại, tŭ mơnuih čăt ngao, arăng ƀu kiăng tŭ pơñăk kơ ñu mơsĕ anŭn ôh. Yua dah ră anai lĕ ƀing thế giới arăng kiăng ngă, samơ̆ pă ană ƀôn sang ñu pô tŭ čăt ngao dih kăn tơ hĭ ƀu brơi ôh. Tơdah ngă luč tơm kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Anŭn ta ka ƀu lĕ ôh, kơ ta ană mơnuih ƀôn sang Đêga ta lĕ jing người dân bản địa lĕ. Ta ka ƀu rŭng đen ôh. Anai yơh. Tơdah ta lĕ hăng tơlơi người dân bản địa lĕ, ñu mơ̆ng tơlơi arăng kiăng ngă kơp tăp samơ̆ ră anai arăng tơ brơi kéo thời gian. Yua dah ñu mŭt tơma hăm mơ̆ng tơpul ñu lĕ ƀôn krơ̆ng ñu ngă. Sui thun laih pih pang bruă, ih tui ih ƀuh hmâo tlâo kơtrĕč tơ ñu, yua kơ̆t Mi pơgŏ kiăng ñu thực thi kơ bộ luật nhân quyền anai. Laih lĕ djăp 47 quốc gia kơ̆t ñu tŭ yua, yua dah ñu mŭt laih amăng kơnŏp kơ arăng. Grup kơ arăng ñu mŭt laih. Samơ̆ tơdah ñu ôh, ñu ƀu mŭt ôh. Thâo arăng tưm bruă kơ ñu. Anai ñu mŭt ñu lĕ. Samơ̆ ñu mŭt laih amăng anŭn ñu kơlăng lợi dụng thế giới đôč. Lợi dụng tiền đô la, lợi dụng cộng đồng thế giới để chấp thuận tơ ñu, đàn áp. Anŭn đôč wa. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih sem lăng tơlơi yơh dlê anai, hăng ñu yâo kơ tơlơi yơh dlê bruă đấu tranh kơ nhân quyền về tôn giáo, laih dơ̆ng nước phương Tây ở Việt Nam. So sánh ñu lĕ bruă, pih pang bruă anai. Chúng tôi sẽ không bao giờ ngừng đấu tranh để buộc chính phủ Việt Nam phải chịu trách nhiệm về những vi phạm nhân quyền nghiêm trọng của họ. Tranh đấu cả ở, ñu yâo cả ở trong nước và tại nghị trường Quốc hội Hoa Kỳ. Anŭn tơlơi sem lăng, tơlơi yơh dlê anai. Cho biết, chúng tôi sẽ không bao giờ ngừng đấu tranh để buộc chính phủ Việt Nam phải chịu trách nhiệm về những vi phạm nhân quyền nghiêm trọng của họ, tranh đấu cả ở trong nước và tại nghị trường ở Quốc hội Hoa Kỳ. Báo cáo nhân quyền gần đây nhất của Bộ Ngoại giao Mỹ cho rằng Việt Nam không có thay đổi đáng kể nào về tình hình nhân quyền ở Việt Nam trong năm qua. Báo cáo dẫn số liệu từ truyền thông, tổ chức phi chính phủ và các nhà quan sát cho biết, tính đến ngày 31 tháng 10, chính quyền Việt Nam đã giam giữ ít nhất 187 người vì hoạt động chính trị hoặc nhân quyền, trong đó có 162 người bị kết án và 25 người đang bị tạm giam chờ xét xử. Chỉ tính riêng trong năm 2023, chính quyền Việt Nam đã bắt giữ 25 cá nhân và kết án 23 người đang thực hiện các quyền con người được quốc tế công nhận. Vẫn theo báo cáo của Mỹ, hầu hết các vụ bắt giữ và kết án này đều có liên quan đến việc viết blog trên mạng xã hội. Chiến hạm. Mơsĕ anŭn tơlơi ta ƀuh ră ruai hăng tơlơi abih bang tôm klôm phung djuai mơnuih ta lăng klă ƀuh pơñen kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai, kơ tương lai kơ ñu pô. Anŭn ta ƀuh dua đảng cộng sản anai lĕ amăng thế giới anai lĕ ƀiă mơnuih đôč dưi yua đảng cộng sản hmâo tơpul phái đoàn tơ ñu. Laih amăng anŭn hiư̆m pă Nga, Trung Quốc. Laih dơ̆ng lŏm pơkŏn tơlơi čar ñu tơpăn akŏ anai. Hiư̆m pă tui Nga hơnai lĕ ñu tŭn đuaĭ lĕ mơ̆. Nga chỉ trích tơ ñu. Yua dah abih bang bruă ñu tơđŏm hnưh kơ Nga kơ tơlơi prăk thun blah ñu yâo chống Pháp chống Mỹ anŭn. Ñu ƀu tloh tla ôh. Laih dơ̆ng lu mơnuih arăng chỉ trích tơ ñu, ñu tơđŏm hnưh kơ lăng ñu lợi dụng kơ arăng đôč tơpul hăng Trung Quốc hơnai ñu ƀu dưi ngă ôh. Anŭn Trung Quốc ñu ƀuăn krơ̆ng. Laih dơ̆ng đảo Hoàng Sa Trường Sa kơ Phạm Văn Đồng hmâo ký. Anŭn anai ñu tơdah ñu tui kơtrĕč hăng tơlơi Liên Quốc lĕ, hiư̆m pă ñu luč đảng đi còn nước. Pơ tơdah hiư̆m pă ñu tui Trung Quốc còn đảng mất nước. Ñu anŭn dua gah anŭn ta ƀuh hiư̆m pă. Dua gah tơlơi hơdră hăng tơlơi ruă ruê anai ta ƀuh. Kơ ñu ƀu thâo nao kơtŭn ôh amăng thŭn anai. Tơdah sa boh čar arăng chỉ trích ƀôdah arăng lên án tơ ñu, Yuan iâu ƀu hmâo sĭ ñeh tơ ñu ôh. Anai lĕ hiư̆m pă arăng pơdah, ră anai lĕ 47 quốc gia arăng dưm tơ ñu brơi thực thi kơ bộ luật nhân quyền, bộ luật quyền người bản địa, lĕ bộ luật người hiư̆m pă tơlơi vấn đề nhân quyền về toàn cầu phải thực thi. Anŭn anai ñu huĭ pơmă yơh kơ quyền anai hiư̆m pă quyền, quyền bản địa anai, quyền di cư anai. Lŏm ta tơlơi quyền được hưởng sống, samơ̆ ñu mă lợi dụng quyền anai yơh, ñu áp đặt tơ ñu. Mơ̆ng anŭn lợi dụng quyền anŭn mơ̆n, ñu lĕ ƀu dưi mă čar anai lĕ pơjưh čar mơkăn ôh, ñu lĕ, ñu yap nước này không được can thiệp chuyện nội bộ của nhau ñu lĕ ƀu yơh. Mơ̆ng tơlơi hiến pháp arăng mơdưm, arăng kiăng plih điều 11, ñu ƀu plih ôh. Laih dơ̆ng tôm klôm hăng tơlơi mơdah, tơlơi yơh lĕ, ta sem lăng kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp, ñu rŭng pơmă kơ Đảng Cộng hòa hăng Dân chủ đĭ đĭ. Tơdah Đảng Dân chủ đĭ, laih dơ̆ng Đảng Cộng hòa trŭn, lĕ ñu hŏk mơai tăm tơlơi đĭ piar ñu kéo dài thời gian tơ ñu. Pơ tơdah Đảng Cộng hòa đĭ, Đảng Dân chủ trŭn, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu rŭng răng pơmă kơ tơlơi sĕp sĕp thời cơ tơ ñu kiăng xuất cảnh čar mơkăn ƀing phái đoàn tơ ñu, lĕ mơ̆ng tơpul, mơ̆ng hội đồng tơ ñu, lu mơ̆ng hơnai lĕ mơ̆ng căn sĕ với nhau. Ñu pơrŭng tăng tơ ñu ta ƀuh lu tôm klôm mă mĕt wa. Anŭn ta mơ̆ng anai hlâo mơjưh mơ̆ng sem lăng dơ̆ng tơlơi mơdah tơ wê anai, mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi Yuan rŭng tlưh lŏn ala kơ ñu pô. Bơni ƀôn sang khăp ing, rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih thâo sem lăng anai. Bơni biă mă.